Niatnya masak simple, tapi yang bikin capek malah ngulek bumbu buat kering tempe. Sayur bening mah gampang ya, air, bawang, temu kunci, bayam udah beres. Nah bagiku yang bikin drama itu kering tempe, karena harus ngulek bumbu dulu. Karena jujur aku gak bisa dan gak suka ngulek, masih baru mulai ngulek aja udah pengen nyerah. Cabai loncat, bawang geser, tangan pegel semua. Tapi kalau pas udah mateng, capek nguleknya langsung kebayar. Kering tempe renyah, manis, pedas, asem, bikin nambah nasi terus. Jadi kesimpulannya, masak simple itu bohong kalau ada sesi ngulek-ngulek bumbu.